No ta mucho tempo pasa cu Aruba, Corsou y Hulanda a discuti e maneho di visa pa Colombianonan. Na Corsou, Minister di Relacion Exterior, Koenders, a comparti e vision di Hulanda riba esaki y Aruba na e momento ey a scoge pa sigui riba e mesun trayecto cu Hulanda y islanan BES. Entretanto, Comunidad Europeo y paisnan cu a firma e Tratado di Schengen no ta mustra obhecion pa elimina e visa pa Colombianonan. Ayera bo a scucha pa prome biaha aki na ATV, kico ta e argumentonan di Aruba pa ainda no elimina e visa ey. Den continuacion di e conversacion aki, nos ta tende pensamento di Prome Minister awe riba kico lo por ta motiva e Comunidad Europeo pa por elimina si e visa pa Colombianonan. Aruba kier cana hunto cu Hulanda den e proceso di elimina e visa pa Colombianonan. For di prome di juli Colombianonan por biaha pa Corsou y Sint Maarten sin visa. Pero Aruba kier ta prepara pa atende e demanda extra di ciudadano Colombiano. Consecuentemente lo tuma algun luna mas pa haci esaki den forma responsabel. Entretanto Union Europeo a elimina e necesidad di visa pa Colombia. Tin diferente motibo pa esaki. Dos cos mi ta kere desde e maneho di presidente Uribe y presidente Santos a bin un buelta toch hopi grandi den e seguridad y combatimento di criminalidad na Colombia. Tur pais ta keda cu su retonan y tin un aspecto social economico importante tambe, caminda cu e nivel di desaroyo na Colombia a yega na un altura caminda hopi ta pensa cu den Colombia mes nan tin un futuro y no necesariamente ta busca pa mira si nan mester imigra pa por sigura nan famia y nan futuro. E necesidad ey naturalmente ta mas grandi ora bo desaroyo economico no ta complace cu tur e necesidad di ciudadania y ora cu e ta na un nivel mas halto menos hende tin e necesidad pa busca un porvenir un otro parti di mundo. Evidentemente Colombia ta haña e reconocemento aki for di Comunidad Europeo, ademas di aspectonan di seguridad, ultimo añanan n'e pais. E trankilidat ku a drenta Colombia tambe desde ku riba tereno di seguridat asina hopi a wòrdu hasi. Tur esaki ta yuda e pueblo di Colombia yega na un nivel di desaroyo ku ta trese muchu mas stabilidat i ta reflehá su mes tambe den e forma kon komunidat internashonal ta duna tambe rekonosimentu na Colombia pa e desaroyo aki. No ta sigur si e echo ku e kolombiano tin mester di visa pa bini Aruba ultimo añanan a afektá e tráfiko di turista for di e pais. Tin kompanianan aéreo en todo kaso ku lo selebrá sigur ku denter di poko e kolombiano no mester di visa pa bini Aruba. Semper ta duro pa nos kalkulá kuantu di personanan ku kier bin Aruba komo turista ku no tabatin e fasilidatnan ku nos a introdusí kaba. Tanto riba ora bo tin caba un visa pa Merca cu bo por a bini y tambe nos a haci e proceso pa yega e visa durante ultimo añanan tambe uno mas agilisa. Lo keda un parti por ta grandi di e poblacion cu kier bin como turista y cu no por a bin facilmente of no kier a pasa den tur e tramite pa busca e visa pa bini. Tempo lo bay mustra riba con e impacto di e desaroyo nobo aki ta bai desaroyá su mes. E paisnan di e zona Schengen a firma e tratado di e mes un nòmber, a hasi palabrashon riba maneho di visa, asilo i koperashon entre polis i hustisia. Denter di e zona Schengen tin un kontròl di frontera. Aruba ta miembro di e bintiseis paisnan Schengen. A yama e tratado asina debí na e sitio ku a firma esaki na Luxemburgo. Aruba a bini ta respetá e tratado aki ku te ku resientemente e haña nesesario p'e kolombianonan mester di visa p'e paisnan Schengen. Awor kosnan a kambia. Nos ta kontentu ku nos ta bai tin un sistema di imigrashon hopi outomatisá ku nos por registrá hopi lihé e oumentonan di esnan ku ta bin pa turista, esnan ku ta bin pa keda i nos por tambe perkurá pa informá esnan ku bini Aruba ku e entrada si ta pa turista ta tantu tempu i si ta pa estadia bo mester un permiso di estadia òf bo mester un permiso di trabou. Nos tin awor e tempu tambe pa prepará mihó pa e bisa e kantidat di tráfiko ku lo por bai bini ku e kambio aki. Giovanni Muller, Noticia Awe Nochi.